Selamat pagi, salam sejahtera. Bongkar jangan tak bongkar, bongkar sampai terlonde, bongkar sampai ketahuan, dan bongkar biar semua orang tahu. Isu paling hot sekarang ini yang membuatkan aku makin bingung tentang politik Malaysia semenjak aku jadi YouTuber pengulas politik ini. Aku makin hairan dengan politik Malaysia. Yalah, patutlah dulu aku punya datuk moyang dulu, moyang dan moyang kata pada aku, Nazilin jangan jadi ahli politik, karena menurutnya politik ini penuh dengan kotoran. Menurut datuk aku dulu, politik ini penuh dengan ulat yang bau, yang mengotorkan dan paling kotor. Katanya, aku waktu itu kurang percaya, aku waktu itu tidak percaya dan tidak yakin, tidak paham dengan perkara itu. Tapi sejak 2 menjak 3 menjak ini, aku makin yakin dan makin pula percaya. Kenapa? Sejak akhir-akhir ini, pendedahan demi pendedahan yang berbelit-belit melibatkan ahli politik Malaysia dan rasuah-rasuah Malaysia membuatkan aku makin yakin, makin terpengaruh, dan memang makin terpengaruh. Benar atau tidak terpulanglah. Aku pun tak tahu kebenarannya, tapi yang aku tahu, aku makin terpengaruh dengan kata-kata atuk aku dulu itu yang mengatakan politik ini penuh dengan kotoran yang berbau. Sampailah baunya, tak tahulah cakap nak kata apa lagi. Kerana pendedahan demi pendedahan di mahkamah membuatkan kita semua tercengang, terkedu, terpikir, semuanya. Kalau sebelum ini jauh nun di sana di Amerika Syarikat, kita terkejut dengan pendedahan-pendedahan terkini berkaitan dengan penyelewengan uang 1MDB yang terbesar, skandal uang terbesar di dunia. Di Malaysia kita tak tahu, di Malaysia kita tak pernah dengar, tapi akhirnya didedahkan pula di Amerika. Dan ini buat aku makin bingung karena kenapa ahli politik ini banyak sangat sangkut-sangkutnya. Tak kiralah siapa. Tapi hari ini jangan lagi kita terbang ke Indonesia, ke Filipina, ke Emirat Arab Bersatu, UAE. Kita jangan pergi ke Amerika Syarikat, jangan pergi ke Singapura. Kita pergi saja di Kuala Lumpur. Pendedahan demi pendedahan di Mahkamah Tinggi berkaitan dengan kes tuduhan Zahid Hamidi dalam penyelewengan dan rasuah pengubahan wang haram berkaitan dengan UKSB, Ultra Kirana Sdn Bhd, membuat aku terkedu apabila pendedahan demi pendedahan keuangan penerimaan uang-uang daripada orang-orang ini makin membuatkan aku terkejut. Kamu pun pasti terkejut karena kita tak pernah tahu. Akhirnya terkejut kita karena tahu. Kalaulah persoalannya, sebelum aku nak ulas lebih lanjut lagi, persoalannya adalah kalaulah tidak ada pendakwaan ini, adakah kita akan tahu? Dan adakah perkara ini akan menjadi rahasia antara orang-orang politik sahaja? Rupa-rupanya ada rahasia politik, ada orang rahasia orang politik ini yang kita tak pernah tahu. Yang kita tak pernah tahu adalah apabila ada banyak uang mengalir ke sana sini yang kita tak tahu. Sama ada benar atau tidak telah didedahkan di mahkamah, telah dipetik dan disaksikan di mahkamah. Nak percaya atau tidak terpulang, karena ada orang kata ini fitnah. Dan ada orang kata itu nak dinafikan, itu fitnah. Tapi yang pentingnya sudah dipetik di mahkamah. Bila dipetik di mahkamah, tentunya ada sesuatu yang tidak betul. Dipetik pula beratus-ratus juta masuk ke dalam akaun pribadi, ada yang diberi tunai, ada juga yang macam-macam. Dan orang-orang yang dipetik ini pula adalah orang-orang yang luar biasa. Antara yang dipetik adalah dalam UKSB. Menurut UKSB telah memberikan uang tunai kepada beberapa orang ini. Aku makin terkedu. Antaranya adalah orang-orang yang dahulu sudah berkhidmat sebagai Menteri Dalam Negeri. Antaranya Muhyiddin Yassin didakwa telah menerima 1,3 juta daripada UKSB. Dinyatakan sendiri oleh bekas pengarah UKSB di dalam pendedahannya disaksikan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Bila ini terjadi, aku makin pelik, aku makin hairan. Kenapa dalam pendedahan sebelum ini, kenapa dalam penyiasatan sebelum ini oleh SPRM tidak perlu disiasat? Ini yang hairan. Kedua, selain daripada Muhyiddin, ada lagi dipetik nama-nama orang yang lebih besar. Yang lebih mengejutkan kita, tiba-tiba Hisamuddin Tun Husin pula
timbul dalam nama ini. Tidak pernah timbul, tidak pernah dikaitkan, tiba-tiba ada pula nama Hisamuddin. Dan telah dikatakan menerima juga dana daripada UKSB. Aku nak tanya sekarang, apa guna hang semua dapat uang ini? Adakah ini untuk pendanaan politik, untuk pilihan raya, atau pendanaan apa? Kalau dia ada pendanaan untuk politik, ini untuk apa? Untuk parti kah? Untuk rakyat? Atau untuk pribadi sendiri-sendiri? Makan sendirilah begitu. Karena menurut Tun Mahathir, bekas pengerusi Parti Bersatu, beliau mengatakan, Tun Mahathir mengatakan bahwa beliau tidak pernah tahu, tidak pernah menerima uang daripada UKSB seperti yang didedahkan oleh UKSB. Beliau mengatakan, Tun Mahathir mengatakan bahwa kalau benar Muhyiddin telah terima 1,3 juta daripada UKSB, bermaksud uang itu tidak pernah sampai kepada Bendahari Bersatu. Aku nak tanya sekarang, kalau benar itu dapat diperoleh, kalaulah itu benar diperoleh, pergi kemana uang itu? Kalau uang itu untuk pendanaan politik Parti Bersatu, menurut Mahathir ia perlu sampai kepada Bendahari Parti Bersatu. Tapi ini tidak direkodkan, kata Mahathir, tidak sampai, tidak pernah diterima oleh Parti Bersatu. Nah, uang itu di mana? Muhyiddin buat setelah membuat penafian. Muhyiddin mengatakan beliau tidak pernah menerima 1,3 bilion pula 1,3 juta daripada UKSB, karena menurut Muhyiddin beliau sedang menjalani rawatan kanser di luar negara pada ketika itu, mustahil aku menerimanya, katanya. Dan Mahathir juga telah mengatakan Bersatu tidak pernah terima. Jadi uang itu di mana sebenarnya? Yang lebih mengherankan, KJ juga dikaitkan dalam isu menerima uang ini. Apa kaitan KJ? Aku pun heran. Yang lebih mengherankan, Anifah Aman yang telah lama sebelum ini pernah jadi, seingat saya dia pernah menjadi Menteri Dalam Negeri dan telah dikaitkan juga menerima dana daripada UKSB. Aku nak tanya, dan penafian telah dibuat oleh Anifah Aman. Anifah Aman karena dia tak pernah kenal bekas pengarah tu. Dia tak pernah kenal David Tan, kalau saya tak silap namanya. Dia tak pernah kenal. Dinafikan juga. Jadi makin hari makin kita hairan. Safi Afdal pula enggan memberikan komen. Jadi aku nak tahu, rakyat nak tahu, netizen nak tahu, kalau betul-betul lah 5 pribadi yang dikaitkan dengan uang UKSB ini menerima rasuah daripada UKSB ini ataupun pendanaan politik ini, tak pernah dapat duit, kenapa ada dalam ledger? Kenapa ada dalam bukti ledger itu? Adakah itu ledger yang asal atau telah diubah suai? Aku pun tak tahulah. Yang pentingnya 5 pribadi ini telah timbul namanya di mahkamah. Kita harap ada penyelesaian segera. Dan SPRM telah mengeluarkan kenyataan bahwa nama-nama yang telah dipetik di dalam perbicaraan di mahkamah itu akan disiasat. Nah, baguslah tuh. Siasatlah sampai kedalaman, semua ahli politik pergi siasat. Kita harap SPRM janganlah memilih buluh. Pilihlah semua ahli politik itu, siasat sampai habis. Kalau boleh, korek sampai ke lubang cacing. Itu dulu untuk kali ini. Jangan kau pening-pening. Yang kita lebih pening ini adalah macam mana kita mau hidup dengan harga barang yang makin meningkat naik. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Bongkar, jangan tak bongkar sampai terlonde. Bye-bye.